صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. 76 шу хул вай мехках баьха, вай дай мехках баьха. Уж дагалаьца, уж дагабеха бӀаьззакхий даьккхадар вай. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше Макканах ваьккхача хана, Маккана тӀа а вийрза, цу Маккан дозаллаш белгалдаь, Ӏодагардеш, лаьтта Дала хьакхоллача хана, хьажцӀа дахача метте доладаьд Дала лаьтта хьакхолла. Из еза моттиг я из. Из еза я хьо, иштта я хьо, Макка. Са дай баьха моттиг я хьо, со ваь моттиг я хьо. Со араваьккха веце, хьочура араваргвацар со, аьннад йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха эзар шера ший дай баьха моттигех ваккхар хала цус. Эггара хала фу ха я хьона аьлча, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший даь-воша Хьамзат вийна ха я, со мехках ваьккха ха я, аьннад цо, Маккара араваьккха. Дала цу новкъа Ӏоболхаш байначарна Дала гешт долда. Цига дӀакхаьча байначарна Дала гешт долда. Ший мехка воацаш арахьа венна саг, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀазот ду шоана из, аьннад. ТӀаккха цу дийнахьа наха сагӀаш доах, мохк кхайка моттиг Дулу-Къуртий, тӀаккха арахьа нах вӀашагӀкхетта мемориала моттиг я. Цу дийнахьа из таьзет де долга ха а ховш, адам цу дийнахьа маьл кхайкабар, ший байнача наха, ший гаргарча наха, ший къамача наха Къуръан дийша, сагӀа денна, бӀаьззакхий даьккха, шийна моллагӀа ловш, ши ракаӀат суннат ламаз даь, кхыдар ца дувцаш, духьал из ди дага а доалаш, байна нах дага а боахкаш, маьл кхайкабар царна, дуӀа дар, вӀашагӀкхете, мишта бахьанца кхете, царна уж хьоахабар, из да-кх вайна тӀадар. ШоллагӀа тӀаккха вайна хӀанз хьахулаш бола Раджаб бутт ба, ламаза кхайкалехь кӀезига хьоахадергда вай. Шинарча дийнахьа, 25-ча февраля, хьалхара ди да. Шинара бийса, хьалхара бийса я. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, дуӀайна жоп луш йолча пхе бийсах цхьа бийса я аьннад Раджаб хьахулаш йола бийса. Шинара бийса. ТӀаккха Раджаб бутт фу бутт ба аьлча, из бутт Даьла бутт ба из, аьннад. Тобан бутт ба из. Хьурмат Дала хьарам баь бутт ба из. Дала хьарам баьча беттех ди кхаьба саг шу кхаьбача санна маьл ба шоана, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Гешт дара бутт ба из. وشهر زرع, адамо дика хӀама дӀаду, дика хӀама хьаду бутт ба из. Ӏибадата бутт ба из, аьннад. Къизал вола дуташ йола бутт ба из. Шийна чухь Дала дикаш совдоахаш бола бутт ба из. لا إله إلا الله дукха яха деза бутт ба из. والاستغفار للذنوب, къиношта гешт дар деха бола бутт ба из. Цу бетта чухь хӀара Ӏуйранна, ше вӀаштӀехьадаьлча, сайранна 70-за астагӀфируллахӀ аьнна саг, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цун дегӀ жожагӀатен цӀера тӀа хьарам дергда, аьнна. ТӀаккха Даьла къора бутт ба из, аьнна, цӀитла бутт ба из. أكثروا من الاستغفار في شهر رجب, Раджаб бетта чухь Даьлагара гешт дар дукха дехалаш. Цу бетта чухь Дала хӀара сахьата чухь жожагӀатенах адам хьалхадут шоана. Далла ялсмаленашкахь шахьараш я хьона, из Раджаб бутт кхаьба саг мара чу а гӀоргвоацаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Са бутт ба аьлча, رجب са бутт ба, аьннад Пайхамаро. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام, Раджаб Даьла бутт ба шоана, аьнна, Дала йоах, аьнна. في كل ليلة, хӀара бийсанна Дала оал цу Раджаб бетта: رجب, Раджаб бутт, شهري, са бутт ба шоана. والعبد, лай, عبدي, са лай ва шоана. والرحمة, къахетам, رحمتي, са къахетам ба шоана. والفضل, камаьршал, بيدي, са бе я шоана. وأنا, со, غافر, гешт дергдолаш ва со, لمن استغفرني, согара гешт дар дийхачоа, في هذا الشهر, укх Раджаб бетта чухь, оал йоах Дала. ومعط, лургдолаш ва со, لمن سألني, согара дийхачоа, فيه, цу бетта чухь, аьнна, Дала оал, аьнна, Пайхамара белгалбаьккха болаш бола бутт ба из. Дала из Раджаб бутт лерхӀам бе, кхаба ма безар кхаба, суннат марха да цу дечо, бӀаьш бутт кхабар маьл болаш да, аьттув баьнначунна. وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لذكري ولا تكن من الغافلين. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، اعلموا, вайна ха деза, إن نريد, вай ловш дале, أن تتم الصلاة, вай ламаз дизза вайшта кхоачашхила вайна ловш дале, ينبغي, тоам ба, أن يجمعها, цу ламазгахь тӀаккха гулденна хилар, ست جمل, ялх болх хила беза, ламаз дизза долаш, ер ламаз хила дезаш волча сага. حضور القلب, ламаз мел доацачох дог паргӀата долаш хила веза из. وتفهم, ше фу де воалл кхетадеш хила веза из. وتعظيم, ше хьанийца къамаьл де воалл, ше хьанийна Ӏибадат де воалл, ше Ӏибадат деш везвеш хила веза из. والهيبة, цунах шиш беш хила веза из, из везварца цох кхераш хила веза из. والرجاء, цу ше деш ламазах маьл хиларга сатувсаш хила веза из. Из ламаз къоабал ца дой, цунах Ӏазап хиларах кхераш хила веза из. والحياء, эхь хеташ хила веза из тӀаккха. ТӀаккха цунгахь дола белхаш, уж ялх болх цунна гулбенна баьнначул тӀехьагӀа. فلا شك, шеко яц тӀаккха, أن يكون راجيا بصلاته, ший ламазца Даьла маьлга сатувсаш хила веза из тӀаккха. كما أنه خائف بتقصيره, шийгара даьннача кӀоаргдолча عقاب الله, Даьла Ӏазапах кхераш хила везаш санна, сатувсаш хила веза из. Уж ялх хӀама цунгахь гуллой, тӀаккха эхь хеташ хургва из. ТӀаккха эхь хургда цунна, из эхь цунгахь долаш, ورابطة جميع هذه الأسباب, ер ялхе бахьан тӀаккха чӀоагӀдеш дар фуд, уж ялх бахьан цун ламазгахь хуле, الإيمان واليقين, имани дог тешар хургда цунна тӀаккха. وبقدر اليقين, тӀаккха цу дог тешарга хьежжа цу ламазгахь, يخشع القلب, Даьлах дог кхераш хургда цунна тӀаккха. قالت عائشة, аьннад, رضي الله تعالى عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, يحدثنا, тхога хабар дувцар цо, ونحدثه, оаха цунга дувцар хабар. فإذا حضرت الصلاة, ламаза ха хьаэттача, كأنه لم يعرفنا, тхо ца довзаш санна хулар из, ولم نعرفه, из тхона ца вовзаш санна хулар. وقد روي, дийцад, أن الله سبحانه أوحى إلى موسى, пайхамарга Дала вахьи дир йоах. قال, Дала аьлар цунга: يا موسى, хӀай Муса, аьнна, إذا ذكرتني, Ӏа со хьоахавича, فاذكرني, со хьоахавелахь, وأنت تنتفض أعضاؤك, хьа маьженаш сох кхераш йолаш хьоахавелахь со. وكن عند ذكري, со хьоахавеча хана, خاشعا, кхераш хилалахь, مطمئنا, тем беш хилалахь. فإذا ذكرتني, Ӏа со хьоахавича, فاجعل لسانك, хьай мотт белахь, من وراء قلبك, дег тӀехьашкара белахь из. وإذا قمت بين يدي, сона хьалхашка хьо дӀаэттача ламаза, فقم, хьо отталахь, قيام العبد الذليل, ийша волаш, хьаставенна волаш, таӀа вола лай отташ санна отталахь сона хьалхашка. وناجني, соца къамаьл делахь, بقلب وجل, кхераш долча дегаца, ولسان صادق, бакълувш болча меттаца къамаьл делахь сога, аьлар йоах Дала. Дала вахьи дир Муса пайхамарга дӀахо: قل, Ӏа дӀаалахь, يا موسى, аьлар Дала, لعصاة أمتك, хьа умматах Ӏаса болча нахага алахь, لا يذكروني, со ма хьехаве Ӏасалца, аьле алахь. فإني آليت, аз сайна тӀаийцад хьона, أن من ذكرني, со хьоахаваь саг, ذكرته, из хьоахавергва аз, аьнна, тӀаийцад аз сайна. فإذا ذكروني, со цар Ӏасалца хьоахавой, ذكرتهم باللعنة, сай наӀалтаца хьоахабергба хьона аз, йоах Дала. فيا عباد الله. Дала йоах Къуръан тӀа, أستعيذ بالله: ولكل درجات مما عملوا, хӀара сага ший хьаяьча ӀамалагӀа боараме деш хургда цунна. فحظ كل واحد, хӀаране дакъа, من صلاته, цун ламазах, بقدر خوفه, из кхерарга хьежжа хургда, وخشوعه وتعظيمه, из цу Даьла везарга хьежжа хургда. فإن موقع نظر الله, Даьла хьежа моттиг, القلوب, дегаш да, دون ظاهر الحركات, хьо Ӏовийрзавар, хьавийрзавар аьнна дац. ولذلك, из бахьан долаш, قال الصحابة رضي الله تعالى عنهم, пайхамара асхьабаша аьннад: يحشر الناس, нах гӀоттабергба шоана, يوم القيامة, къематдийнахьа, على مثال هيئتهم, цар кепа тӀа болаш, في الصلاة, ламазгахьа уж хинна санна, цар ламазгахьа хинна долча кепа тӀа хургба хьона уж. من الطمأنينة, тем хинна бале, тем болаш хургба хьона къематдийнахьа. والهدوء, сабаре хинна бале, сабаре хургба хьона. ومن وجود النعيم بها, цу ламаза чам бале, чам болаш хургба хьона. واللذة, марзо хинна яле, марзонца хургба хьона, цу кепа тӀа гӀоттабергба хьона уж къематдийнахьа. فإنه يحشر كل, хӀаравар гӀоттавергва, على ما مات عليه, шийна тӀа из веннача хӀаман тӀа. ويموت, хӀаравар дӀа а кхалхаргва, على ما عاش عليه, шийна тӀа из ваьхача хӀаман тӀа. ويراعى في ذلك, цунгахь теркалдергда, حال قلبه, дега хьал теркалдергда, дегӀа хьал теркалдергдац. فمن صفات القلوب, цун дег чухь, дунен чухь цун дегахь хинна долча куцах, تصاغ الصور, къематдийнахьа цун дегӀ хьадоттаргда, сибат доттаргда, في الدار الآخرة, къематдийнахьа. ولا ينجو, кӀалхарваргвац, إلا من أتى الله, Даьлага венар мара, بقلب سليم, цӀенача дегаца. نسأل الله, Даьлагара дех вай, حسن التوفيق, шийна мутӀахьа хила хоза низ балар, بلطفه وكرمه, ший камаьршалонцеи ший кӀаьда-мерза хиларцеи. أجارني الله العظيم وغفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.